kali ini ya kita mau react Terstyle yang judulnya Birds. Iya, langsung dikasih kenceng dulu. Gitarisnya cewek. Jadi personilnya anak muda semua, kecuali vokalis ya. Dia udah pernah main di Rossi loh, dulu sebelum terkenal main di Rossi. Seriusan? Seriusan? Indonesia lagi ini ya panutan ya. Kayaknya emang gua aja Nora deh. Sampai situ aja kali ya. Oh gitu. Udah.